Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 24 tarík, 5 mac, 2025, cónibaror hóboror máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA r gereftar, 203 Rohingya masoiyer. UNHCR or ocánti zahir, Rohingya 10,000 moot. Bangladecor armir inkar, Arakan state loiyóre humanitarian aid corridor or agreement goríyóre zadde yíanot. Saudi Arabor modot Rohingya refugee iskulla fuain ókkolore. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot cólogat tákiyo zetará niki ehón hána fina loiyóre beci beci duk toklif fadde yíanolla eçe kessú asé de manúic ókkol ítara mas saiyóre ar kessú héndilla lebari ham ókkol goríyóre homosóm duwa fete báte hái faribálla kucíc gorédde. E cómot de terrorist Mog bagi AA tin zon masoiya zetará niki mas saite giyé e cómot de terrorist Mog bagi AA aiyóre ítarare gereftar goríyóre nigiyói buli hoiyóre aiccé. Héndilla aró ítarare dómki uddú hómki diyóre hoiyé de, "Nin tuáñra zaga no, eçe aiyóre kiyólla tuáñra mas sór" buli hoiyóre yó dómki ókkol diyé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Héndilla de zede ítara óilde Syed Hussain 28 bosór, Zahid Hussainor fua, Syed Alom 31 bosór, Abdul Motolobor fua. Héndilla tin nombor ze asé ítar sobut fottoror nam loiyóre aijjó foijjonto ni honó zana nái buli hoiyóre yó lekíyóre aiccé de yó asé. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA olfo goríyóre asé de Arakan state ot máze Rohingya ókkolore lattat máze héndilla zulum ottásar goríyóre aiyér de óile héndilla lora sora goittó no de, héndilla aró nizor gór barittún nizor farattún nelai diyóre Mog ókkolore golai diyóre héndilla ítarattún zendilla mone hoó héndilla goríyóre zulum ottásar goríyóre aiyér de óile e olfo goríyóre ehón asé de Arakan state ot máze ze Rohingya gín niki asé ín duni muntún zaiyóre táki no faribó buli hoiyóre aiccé. Rohingya ókkol Bormar bútore kessú asé de ítara cóo héndilla Rohingya refugee camp or máze Bangladecot asé de ítara héndilla thiañ foicá loiyóre beci beci duk toklif fadde yíanolla héndilla bidecot zaibálla kucíc gorédde hámaka cómot yíanot máze beca de Rohingya ókkol Malaysia, héndilla Thailand, héndilla dhákor dec ínot máze boat or laine zaibálla kucíc gorédde cómot máze héndilla boat loiyóre zade cómot máze beci beci mori zagói de yíanot máze UNHCR or torfóttun ocántire zahir goríyóre giyé. Héndilla aró hás goríyóre diyan boat zenánot niki 515 zon foijjonto ni manúic accíl de éçe bútore e boat e nin góli zonor fore 427 zon manúic mori giyói de yíanot máze UNHCR or Cho Jung, Director of the UNHCR Regional Bureau for Asia and the Pacific or zimmadaror torfóttun beca beci ocántire zahir goijjé. Héndilla aró Rohingya zetará niki mozlum ítarare hone basai loibo de buli hoiyóre héndilla ar ítara murad zaile murad morer, héndilla doijjat zaile doijjat morer, héndilla zikká zar íkka e behosúri Rohingya ókkolor fuñdé moredde yían beca beci ocántire zahir goijjé. Héndilla aró international community re aros goríyóre giyé de e Rohingya ókkol zetará niki doijjat máze zaiyóre moriyóre zargói ítarare basaiyóre loibálla aros goríyóre giyé. Bangladecor toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus or torfóttun terrorist Mog bagi e loiyóre miliyóre Arakan state or máze insaniyotor modot foóñsaibar zenán ekkán agreement goríyóre zar yíanot máze Bangladecor armyr Chief General Wakaruzzaman torfóttun totally inkar goríyóre giyé. Héndilla aró armyr Chief Wakaruzzaman torfóttun hoiyóre giyé de zodi ke e toitta sorkaror decision ennan zodi ke faisala ennan lodde óile armyr torfóttun honó ekzon éçe zaiyóre táti nodibó, héndilla honó army ókkol éçe notákibo buli hoiyóre aiccé. Héndilla aró ehón e toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunuse Amerikar army ókkol loiyóre ehón zenán niki terrorist Mog bagi e loiyóre mocora goríyóre zenán ekkán niki planning goríyóre zar yíanot máze yó armyr torfóttun inkar gorí giyé de yó asé. Héndilla aró hoiyóre giyé de Arkan state ot loiyóre terrorist Mog bagi e loiyóre ehón insaniyotor modotor border kúli dile terrorist Mog bagi uggúa ehón non state actor, ze uggúa niki recognize goijjá uggúa sorkar noó, ítar loiyóre keéngoríyoré miliyóre ham goríyoré zaibo. Héndilla ítar loiyóre mile dóile aró Bangladecór luksán ait fare buli hoiyóre yó hoiyóre giyé. Kingdom of Saudi Arab or torfóttun Bangladecót asé dé mozlum Rohingya ókkolór fuain zetará niki héndilla eskul ókkolót máde zaiyóre fonná forer, tarár cókti lai buli hoiyóre 667 metric ton házur gula modot goríyoré giyé buli hoiyóre elan goríyoré. Héndilla ínin óilde gosáiyóre diyé dé World Food Program or Dom Scapelli, zibá niki Bangladecór WFP r country director, íba loiyóre Saudi Arab or ambassador Bangladecót asé dé Abdul Aziz Ibrahim loiyóre mocora goríyoré e Bangladecót máde asé dé Rohingyar fuain ókkol zetará niki eskulot máde fonná foittó zai, ítararé ekzonor fisé 3 kezi dóre diyóre zaibollá WFP re aros goríyoré giyé dé yó asé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.